Cześć, to ja, Kamila, czyli Polka w podróży. Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę do sanktuarium słoni. To jedziemy. W północnej Tajlandii, poza pięknymi górskimi krajobrazami i roślinnością, niezliczonymi świątyniami, bogatą kulturą i tradycją ludów górskich, znajdziecie również liczne sanktuaria słoni. Ja wybieram się na taką wycieczkę, żeby zobaczyć, jak takie sanktuarium wygląda, jak wygląda dzień z życia słonia, no i oczywiście, żeby się do nich poprzytulać. Chodźcie ze mną odwiedzić sanktuarium Rantong Safe and Rescue. Ale zacznijmy od początku. W Tajlandii żyje obecnie około 5000 słoni, z czego mniej więcej połowa żyje na wolności. Pozostałe są w rękach prywatnych. Wiele ludów górskich ciągle używa słoni do transportu i rolnictwa. Pozostałe, te, które udaje się uratować i odkupić od prywatnych właścicieli, albo te, które zostały przez nich porzucone, bo miały na przykład złamaną nogę czy były chore. Jeśli mają szczęście, to trafią właśnie do takiego sanktuarium słoni, jak to, które odwiedziłam. W centrum Rantong żyje obecnie 10 słoni, 7 dorosłych samic i 3 małe słoniki. Słonie mają tutaj przeogromną przestrzeń i mogą dowolnie przemieszczać się po terenie centrum. Ale że 80% ich dnia polega na jedzeniu, to na ogół trzymają się tych miejsc, gdzie mogą liczyć na swoje ulubione przysmaki, czyli ryż i banany. W centrum dostaniecie ubrania i kalosze do przebrania się. Następnie idziemy przygotować przekąski dla słoni. Dynia leci na początek. Każdy dostaje swój koszyczek. Możecie karmić dowolnego słonia. Następnie robimy kulki mocy jako kolejną przekąskę. Ten przysmak to ryż i daktyle zawinięte w liście trawy. I znowu idziemy karmić słonie, tym razem te małe. Kolejny punkt programu to mycie słoni. Tutaj w Rantong jest takie małe jeziorko, gdzie słonie idą się ochłodzić, a kto chce, może do nich dołączyć. Dostaje wtedy kubełek i szczotkę i przykaz, żeby mocno szorować, bo inaczej ta szczotka je łaskocze. Jest to fantastyczne przeżycie, być tak blisko tak wielkiego zwierzęcia.
jak słonie są delikatne. Mimo swoich gabarytów przekonałam się na własnej stopie. Jedna ze słonic, którą myłam, zaczęła się podnosić i nadepnęła mi na stopę. Ale jak tylko poczuła, że ma coś pod kopytem, to przestała się podnosić i dzięki Bogu to uratowało mi stopę. W kąpieli jest jeszcze wiele czasu na karmienie, zdjęcia i przytulanie. W centrum są prysznice, można się umyć po takiej kąpieli ze słoniem, no i oczywiście przebrać. Ogólnie podsumowując, jest to super doświadczenie, serdecznie polecam wszystkim, bo jest to rodzaj wsparcia tych ludzi, którzy próbują ratować te słonie i oczywiście tych zwierząt. Te sanktuaria utrzymują się tylko z dotacji prywatnych, nie dostają żadnej pomocy państwowej, nawet w czasie COVID-u, więc było im bardzo ciężko. Faktów o słoniach. Na Ziemi są dwa rodzaje słoni, azjatyckie i afrykańskie. Te azjatyckie są mniejsze od afrykańskich i mają wyraźnie mniejsze uszy. Słonie są zwierzętami stadnymi i na ogół żyją w grupach, około 7-8 słoni, w których przywódczynią jest najstarsza słonica. Trąba słonia jest nazywana ich piątą kończyną i służy do wielu czynności. Do picia, oddychania, gdy pływają, poddawania pożywienia, chwytania różnych przedmiotów, a nawet do interakcji społecznych z innymi słoniami. No i oczywiście ludźmi. Opiekunowie słoni w sanktuariach nazywają się mahut. Słonie nawiązują z nimi bardzo silną więź. Słonie żyją na wolności około 50 lat. W niewoli krócej, ale nie ma dokładnych danych na temat jak długo. Co warto wiedzieć, zanim się wybierzesz na taką wycieczkę do sanktuarium słoni? Historycznie, podobnie jak konie w polskim rolnictwie, tak słonie w Tajlandii odgrywały kluczową rolę w rolnictwie właśnie i transporcie. Były używane do prac w polu, transportu drewna i ciężkich ładunków. Przez ostatnie dziesięciolecia wraz z rozwojem turystyki w Tajlandii właściciele słoni zaczęli wykorzystywać te zwierzęta jako atrakcję turystyczną. Powszechne zrobiły się jazdy na słoniach i miejsca, w których można pooglądać, jak słoń staje na głowie albo maluje obraz trąbą. Jeśli zależy Wam na dobrobycie tych zwierząt, to nigdy nie płaćcie za takie atrakcje. Aby nauczyć słonie takich sztuczek, są one zabierane od matek niedługo po urodzeniu. Łamie się im psychikę poprzez trzymanie ich w odosobnieniu, torturowanie, znęcanie się, nakuwanie uszu gwoździami, bicie i wszystko, co tylko człowiekowi przyjdzie do głowy, aby słoń był mu posłuszny. Zanim Ty będziesz mogła przejechać się na takim słoniu, jego życie będzie piekłem, więc nie rób tego. Również przy wyborze sanktuarium, do którego pojedziesz oglądać słonie, przeczytaj koniecznie opinię w internecie. W Tajlandii nie ma prawa, które reguluje, które centrum może się nazywać sanktuarium, a które nie. Czyli w praktyce każdy może sobie nadać taką nazwę, niezależnie od tego, jak traktuje się tam zwierzęta. Upewnij się więc, że wybierasz miejsce, które rzeczywiście ma za priorytet opiekować się słoniami, a nie je wykorzystywać dla profitu.